السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma' tadâ' sè ajâwâbhâ. La paya, la lesso iki. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Hadratal kiram, para alim ulama sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi tor ta'ati, dâ' ka sè molja Kèyaè Haji Farisi Mudhar bân Kèyaè Haji Wahidi Mudhar bân jhughân Kèyaè Haji Nabikri, Kèyaè Haji Ridwan, wabil khusus Kèyaè Haji Mahmudi bin Kèyaè Haji Abdul Hasib sakeluarga. Alhamdulillah, langkong dhimèn bhâdhân kaulâ mojhi sokkor dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kasempadhân sèyang mangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ kaparèngan rahmat, taufik, bân hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân èngghi kanto shalawat sareng salam moghâ-moghâ tettep ètèbâ'âghina ka junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè abhâkta bhâdhân kaulâ sadhâjâ minadz dzulumat ilan nur, yakni èbhâkta dâ' ka dinil Islam, aghâma sè èkaridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innad dina indallahil Islam. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah, dhân kaulâ samangkèn bisa hadir polè è nga'-tengnga'anna para hadirin, para wali santri, para asatid, para asatidzah, bân para undangan laèn, èngghi ka'dinto dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ, tantona è taon mangkèn dhâdhân kaulâ maso' dâ' ka 1447 Hijriyah. Dhâddhi dhân kaulâ samangkèn sareng panjhennengngan atamba omorra. È dhâlem atambâna omor dhân kaulâ sadhâjâ sareng panjhennengngan, èngghi ka'dinto dhân kaulâ sajân semma', sajân pandâ', sajân semma' kaangghuy èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, manossa ka'dinto è dhâlem kaodi'annèpon, dhâlem kabâdâ'ân rogi. Apa-napa ma' dhâlem kabâdâ'ân rogi? Soalla è dhâlem arè ka arèna, dhâri minggu ka minggu, dhâri bulân ka bulân, dhâri taon ka taon, bhâdhân kaulâ ka'dinto kodhu atamba kasaèan-kasaèanèpon bân kabhâghusân-kabhâghusânèpon. Saka'dinto polana bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, èngghi kanto, "Man thala umruhu wa hasuna amaluhu." Èngghi kanto orèng sè èparèngè omor lanjhâng bân kodhu bhâghus amalla. Orèng panèka bi' Allah Ta'ala èpadhâddhiyâghi dhâlem kabâdâ'ân rogi. Bâdâ orèng ka'dinto è dhâlem dhunnya alako kabânnya'an kajhubâ'ân-kajhubâ'ân, alako kama'siyadhân-kama'siyadhân, Alako dhusa-dhusa neng akhèrat èngghi kanto namong ollè narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka dâlem kabâdâ'ân rogi. Allah Ta'ala sampè' èngghi ka'dinto asompa neng sorat sè pandâ'. Bismillahirrahmanirrahim. "Wal asri, innal insana lafi khusr." Allah Ta'ala adhâbu, "Wal asri," demi masa, demi waktu. "Innal insana lafi khusr." Songghuna manossa ka'dinto dâlem karogiyân. Mèla dâri ka'dinto Imam Ghazali adhâbu, èngghi ka'dinto masa ka'dinto, wakto ka'dinto bâdâ tello', bâdâ masa lalu, masa sekarang, masa yang akan datang. Dhâbuna Imam Ghazali, masa lalu adalah kenangan, masa sekarang adalah masa kenyataan, masa yang akan datang adalah masa harapan. Masa yang akan datang èngghi ka'dinto masa harapan. Saghus-bhâghus manossa èngghi ka'dinto waktu-waktu, wakto-wakto sè ampon kalèbât ka'dinto dhâddhi pelajaran, dhâddhi pèkkèran dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kaangghuy mateppa' è masa samangkèn. Dhâddhi ampon bâkto sè kalèbât 1446, 1445, 1444 ampon kalèbât sadhâjâna sampè' 1440, masa sekarang maso' ka taon mangkèn, maka kakorangan-kakorangan masa sè ampon kalèbât, bâkto sè ampon kalèbât, mangkèn tamba diperbaiki. Bân masa yang akan datang, kita harus punya target. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ kodhu bâdâ target, kodhu bâdâ harapan, kodhu bâdâ okoran, bâdâ arebbhân. Èngghi ka'dinto kita sadhâjâ mempunyai cita-cita pangaterro. Dhâddhi, panjhennengngan sadhâjâ, manabi masa yang lalu kita ghâdhuwân pottra, masa samangkèn panjhennengngan ghâdhuwân pottra, maso' dâ' ka madrasah, èngghi ka'dinto Madrasah Al-Munawwarah, ka'dinto panjhennengngan ampon ghâdhuwân cita-cita mamaso' pottrana harapan yang akan datang. Dhâddhi, harapan yang akan datang kadhi ponapa? Sè penting tang ana' arèya la tao ngajhi. Dâ' panèka. Dhâddhi, maso' dâ' madrasah, sè penting ana' tao ngajhi. Dhâddhi, panèka tadâ' arebbhân polè ampon tao ngajhi. Dhâddhi, rèng towa ampon andi' kawâjibhân kaangghuy ana' mamaso' sakola, kaangghuy ana' nyarè èlmo, ampon ka'dinto sè maso' dâ' Madrasah Al-Munawwarah, ampon èngghi ka'dinto ampon maso' ka madrasah kalabân andi' arebbhân masa yang akan datang. Terutama èngghi ka'dinto tentang akhlak, tentang budi pekerti, tentang moral. Ka'dinto neng madrasah ampon èajhârraghi tentang apa, budi pekerti, akhlak, bân moral. Para hadirin, para èbhu, para nyaè sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Maka ka'dinto kodhu andi' target, kodhu andi' cita-cita, kodhu andi' harapan. Orèng sè ta' rogi pasèra? "Illalladzina amanu," angèng orèng-orèng sè beriman. Iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maso' madrasah, ampon pelajaran iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman dâ' ka utusanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman dâ' ka malaèkatta Allah Ta'ala. Iman dâ' ka, ponapa, kètabbhâ Allah Ta'ala. Iman dâ' ka dina akhèr. Iman dâ' ka dina bhâghus bân dina jhubâ'. Sadhâjâna ka'dinto dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Maka ka'dinto na'-kana', pottra-pottra ka'dinto, molaè mangkèn ka'dinto moral, akhlak kodhu ètamen. Ma' sapanèka, èngghi ka'dinto manabi neng sakola'an-sakola'an salaèn madrasah, salaèn pondhuk pesantren, moral, akhlak, ampon tadâ' pangajhârân tentang budi pekerti, tentang akhlak. Barang èngghi ka'dinto, Kanjeng Nabi adhâbu, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Angèng pastèna bhâdhân kaulâ èotos sareng Allah Ta'ala èngkang tanto, èngkang tanto bu'istu liutammima makarimal akhlak. Èngghi ka'dinto tadâ' laèn, èngghi ka'dinto kaangghuy mateppa' budi pekerti akhlak. Innama bu'istu, èngghi pangartèyan innama bu'istu ka'dinto, liutammima makarimal akhlak. Ca'èpon ulama adhâbuwâghi, innama ka'dinto adatu hasrin. Artèna, innama adatu hasrin kowa èngghi ka'dinto bi'tsatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kaotos Rasulullah alaihi wasallam. Maksod bân tojjhuwannèpon tadâ' laèn èngghi ka'dinto liutammima makarimil akhlak. Dhâddhi, karena liutammima makarimal akhlak, dhâddhi tojjhuwân kaodi'ân tadâ' polè èngghi ka'dinto akhlak budi pekerti. Al-Imam Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi adhâbuwâghi, "Tsamratul ilmi al-akhlak." Buwâna èlmo èngghi ka'dinto akhlak. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Èngghi ka'dinto. Ponapa? Terutama akhlak dâ' ka orèng seppo. Orèng towa. Orèng towa ka'dinto, orèng seppo ka'dinto, orèng sè èangghep orèng towa bâdâ tello'. Pasèra? Èngghi ka'dinto orèng seppo sè alahèrraghi bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Tadâ' laèn ma' embu' dhibi' panèka orèng seppo otabâ orèng towa. Sè nomer duwâ', pasèra orèng seppo? Tadâ' laèn orèng sè makabin dhân kaulâ sapanjhennengngan sadhâjâ dâ' ana' binè'en sè èkoca' mattowa, panèka orèng towa. Orèng seppo. Sè nomer tello', orèng seppo pasèra? Èngghi ka'dinto ghuru bhâdhân kaulâ sadhâjâ, panèka dhâddhi orèng seppo, orèng towa bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Panèka dhân kaulâ sareng panjhennengngan ghâdhu aghâdhuwân akhlak, ghâdhu andi' panghormadhân. Kalabân orèng towa ka'dinto dhân kaulâ kalabân kodhu abhâghussaghi ka orèng towa, panghormadhân dâ' ka orèng seppo duwâ'. Dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Allah Ta'ala mamarènta jhâ' nyembhâ abâ'na kabbhi, aghi dâ' ka Pangèranna abâ'na kabbhi, artèna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa bil walidaini ihsana," bân dâ' ka orèng towa duwâ' panèka kodhu alako kalabân bhâghus. Kanto. Maka bâdâ carètana Alqamah. Lambâ' panèka bâdâ sahabat Alqamah. Panèka sahabat Rasulullah. Alqamah panèka selalu asareng Rasulullah. Bânnya' aperrang, mangabdi asareng Rasulullah. Alqamah ka'dinto sabellunna sèdhâ, è bâdânna ka'dinto bânnya' cal-calan bân loka, bânnya' lampeddhâ loka. Dhâddhi bânnya' segghut ètombhâk bi' orèng-orèng, kanto bi' orèng-orèng musyrik. Segghut èkennèng pana bâdânna. Segghut èkennèng peddhâng bâdânna. Ponapa? Alqamah panèka sahabat Rasulullah, perang bersama Rasulullah, segghut along-polong sareng sahabat-sahabat. È sèttong bâkto, para sahabat-sahabat ka'dinto entar mangghi bi' Alqamah, Alqamah ka'dinto naza' para' tadâ' omor. Para' matèya Alqamah panèka. Para' matèya, tapè Alqamah ta' dhik tè-matè. Aponapa? Alqamah ta' bisa nyebbhut kalabân maca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Colo' Lanun, lèsanna Alqamah coma anganga. Adâ' kantha selalu terkunci lèsanna Alqamah. Ta' bisa ngoca' "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ta' bisa ngoca' "La ilaha illallah." Para sahabat nèser ajhâlângaghi Alqamah. Ta' tega sahabat ajhâlângaghi Alqamah. Alqamah sè selalu bersama Rasulullah, selalu berperang bersama Rasulullah, orèng sè ècintain sareng Rasulullah, tapè è nalèkana tadâ' omor ta' bisa ngoca' "La ilaha illallah." Bâdâ ponapa panèka? Pantes panèka lancar ngoca' "La ilaha illallah." Ta' tega. Sampon ta' tega, ngadhep dâ' Rasulullah. Rasulullah, para sahabat. Nah, bâdâ apa, ya Rasulullah? Para sahabat mator, "Alqamah ka'dinto ta' dhing bisa matè, Rasulullah. Lèsanna anganga, adâ'-kadâ' èkonci. Ta' bisa ngoca' 'La ilaha illallah' panèka." Ghâjâ, mon sapanèka, nèser Alqamah dhâbuna Rasulullah. Èntarèn Alqamah. Dhâddhi, sa'at ka'dinto, Rasulullah makon dâ' ka Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib ka'dinto, èngghi ka'dinto mantona Rasulullah, sapopona Rasulullah. Sayyidina Ali èpakon bi' Rasulullah kaangghuy entar dâ' ka Alqamah. Saamponna Sayyidina Ali entar dâ' Alqamah, ternyata Sayyidina Ali lakar nyaksè'è bahwa Alqamah parappa'na lèsanna ka'dinto kalabân bâdâna anganga, adâ' ka'dinto lèsanna èkonci. Ta' bisa. Dhâddhi, Sayyidina Ali pas atanya dâ' tatangghâna Alqamah, "Panèka bâ' ghâdhuwânna tarètan?" "Tadâ' onèng." "Panèka bâ' bâdâ embu'en?" "Panèka bâ' bâdâ bapa'na?" Maka tatangghâna abâlâ, "Panèka bâdâ èbhuna è compo'na è ka'dissa', è ka'dissa'." Waègi. Sampon saka'dinto bi' Sayyidina Ali èentarèn. Èentarèn dâ' ka èbhuna. "Sampèyan bhendher èngghi èbhuna Alqamah?" "Bhunten." Dhâddhi, èbhuna Alqamah ta' ngako jâ' Alqamah panèka pottrana. Èngghi bâlâ bhunten. Bi' Sayyidina Ali ètanya'aghi polè, "Bhendher sampèyan panèka èbhuna Alqamah?" "Bhunten. Ghun kaulâ coma ngandung. Aghândhu' è dâlem tabu' dhân kaulâ Alqamah. Dâlem kandhung dhân kaulâ paya sèyang malem sè aghândhu' Alqamah. Sampon lahèr dhân kaulâ èngghi ka'dinto dhân kaulâ sè mandi'in. Sadhâjâna sè aladhinin Alqamah, sampon nyosoèn Alqamah, sampon nyosoèn sè adhulâng arabât Alqamah. Torè, kaulâ bâri' onèng ka sampèyan," dhâbuna Sayyidina Ali. "Alqamah mangkèn para' matèya, anaza' ta' dhing bisa ngoca' la ilaha illallah. Alqamah mangkèn tersiksa, ka'dinto ta' dhing tè-matè, pon ta' bisa ngoca' la ilaha illallah. Torè sapora'aghi ponapa sè dhâddhi kasala'an dâ' ka sampèyan." Ponapa dhâbuna èbhuna? Èbhuna pagghun kalabân tegas menyatakan, "Bhunten. Kaulâ ta' nyapora dâ' ka Alqamah. Ta' nyapora dâ' Alqamah." Pagghun Sayyidina Ali maksa kaangghuy nyapora dâ' Alqamah, pagghun ta' bisa nyapora dâ' ka Alqamah. Akhèrra ponapa? Èngghi dhâbuna Sayyidina Ali panèka ampon la ta' kobâsa kaangghuy ngowasaè èbhuna Alqamah, terros abâli polè ngadhep dâ' ka Rasulullah. Èngghi ka'dinto Rasulullah, èbhuna èpangghi ka'dinto Alqamah ghâdhuwân sala ka rèng èbhuna, panèka èbhuna ta' nyapora. "Oh, pon kèbâ dâ' ghito kabbhi," dhâbuna Sayyidina Ali. Para sahabat-sahabat èpakon bi' Sayyidina Ali kaangghuy ngonè'è Alqamah, kaangghuy èbhâkta dâ' ka dhâlemma Rasulullah, èbhuna èbhâkta jhughân dâ' ka dhâlemma Rasulullah. Sampon saka'dinto para sahabat èpolong, pas Rasulullah mator dâ' ka èbhuna Alqamah, "Mangkèn Nèka Alqamah kabâdâ'ân enga' nèka sampè' tèghâ, èngghi. Alqamah panèka kabâdâ'ân nganga, ta' bisa ngoca'aghi la ilaha illallah. Kenapa ta' nyapora sampèyan? Mon sampèyan ta' nyapora, saompamana pas Alqamah dhâddhi ongghu tadâ' omor, panèka Alqamah maso' naraka. Panèka para bapa', para èbhu, dhâddhi sampèyan mon bâdâ na'-kana' pottrana ta' terro oca', tinggal jhâ' andi' pas langsung duka. Jhâ' langkong seddhi'in. Apa? Èngghi ka'dinto paèhlas, pasabbhâr, ta' èngghi? Paèhlas, pasabbhâr, panèka. Ya, ponapa? Dhâggi' aparèyan dâ' ka pottra-pottrana dhibi'. Panèka contona akadhi Alqamah. Sampon saka'dinto, pagghun. Èbhuna Alqamah pagghun ta' endâ'. Ponapa dhibuna èbhuna Alqamah? Sapanèka, Rasulullah. Alqamah dân kaulâ aladhinin. Bâdâ molaè dâlem-dâlem kandungan. Dân kaulâ sakè' tabu' sèyang malem, kadhâng sakè' sèyang, kadhâng sakè' malem, satabu' panèka, panèka dân kaulâ èjâ-kajâ. Kèng polana ponapa? Bhâji' sè dâlem tabu' malè odi', dân kaulâ jâ-kajâ maghi sakè'. Samponna lahèr dân kaulâ aladhinin, sè amandi'in, sè angandi'i kabbhi yatur kaulâ sè nyosowèn. Sampon ka'dinto sulâ sè adulângin. Sampon adulângin èngghi dân kaulâ sè ngajhâri sadhâjâna, èngghi ka'dinto bi' dân kaulâ aladhinin. Tapè ponapa ka'dinto? Sampon Alqamah abinè abhâkalan, ghân abhâkalan Alqamah molaè ta' endâ' dâ' dân kaulâ, tapè lebbi cinta, lebbi senneng dâ' ka binèna Alqamah. Dân kaulâ ditinggal bi' Alqamah, sehingga Alqamah ta' enga' dâ' dân kaulâ. Panèka. Panèka. Dân kaulâ ta' nyapora, Rasulullah. Oh, èngghi. Dhâbuna Rasulullah. Panèka mon sampèyan terros ta' nyapora dâ' pottrana, maka Alqamah panèka bi' Allah Ta'ala dhâggi' panèka pamaso' naraka. Tèghâ sampèyan mon Alqamah maso' naraka. Ampon dân kaulâ pagghun ta' nyapora. Rasulullah, èngghi jhâ' Rasulullah. Rasulullah tao letak kelemahan hatinya. Letak kelemahan hatinya, kennengnga bisa narèma dâ' ka Alqamah, dâ' remma carana. Dhâddhi Rasulullah para sahabat, torè para sahabat mapolong kaju, tompo' è ka'dinto, dhâggi' sè dhing la tompo' kaju ka'dinto, odi'in, dhing apoy la rabâk, Alqamah cabbhur dâ' apoy panèka. Tèmbhâng Alqamah èobbhâr naraka, ango' èobbhâr è ka'dinto. La ngèdhing dhâbuna Rasulullah kadhi ka'dinto, èbhuna Alqamah la molaè ta' tèghâ. Adhu, maghi dâ' remma tang ana' è dhâlem pèkkèrra Alqamah. Èbhuna Alqamah. Mon pas èobbhâr dâ' remma tang ana' è tang è adâ'. Ghi panèka. Kadhi ponapa kejahatan? Saamponna èngghi ka'dinto Alqamah panèka la molaè apoy èobbhâr, apoy molaè rabâk, pas Rasulullah adhâbu dâ' ka para sahabat, "Torè para sahabat, nèka apoy la rabâk, mangkèn Alqamah allè sabâ' dâ' ka tompo'an kaju apoy sè rabâk ka'dissa'. Torè atèng." Dhâddhi Alqamah èatèng bi' para sahabat. Para sahabat tamaso' Sayyidina Ali panèka ngèrèng kaangghuy ngobbhâr Alqamah. Tapè seorang ibu tetap cinta dan kasih sayangnya dâ' ana' pagghun ta' bisa, pagghun nèser, pagghun cinta dâ' ka pottrana. Dhâddhi, saèngghâ ampon Alqamah èobbhâr, èobbhârâ, èatèng bi' para sahabat, èatèng bi' Sayyidina Ali, èontallaghina dâ' ka kaju, apoy sè rabâk, maka Rasulullah mangkèn, mangkèn, mangkèn ghâllun. Panèka Alqamah ana' dân ghulâ. Lha panèka, la molaè ngako jhâ' ana'na. Ghellâ' sè ètanya'aghi partama Sayyidina Ali, "Dâpa' bhunten bânnè ana' ghulâ, ghulâ coma ngandung è dâlem tabu' dân ghulâ, èngghi ka'dinto èssè Alqamah, sèyang malem tabu' sakè' karna èssè Alqamah, dân ghulâ sè arabât, sè ngalahèrraghi, sè mandi'in sadhâjâna, sè ngèlaèn sadhâjâ, bân sè nyosowèn, bân jhughân sè adulâng dâ' Alqamah." Panèka. Pas dhibuna, èbhunèpon pas molaè èngghi ka'dinto, sudah hatinya sudah mulai luluh, Alqamah ana' dân ghulâ, Rasulullah. Lha sampon panèka, ampon Rasulullah, jhâ' cabbhur dâ' ka apoy panèka. Dân ghulâ mangkèn nyapora dâ' ka Alqamah. Sampon èsapora bi' èbhuèpon, maka Alqamah tadâ' omor. Ka'dinto. Tadâ' omor, èngghi ka'dinto. Alhamdulillah, panèka. Napa? Sapora bi' èbhuna, ta' èngghi. Maka, dhâbuna Kanjeng Nabi, ka'dinto, "Ridallah fi ridal walidain." Panèka. Ridhâna Allah, panèka bâdâ è ridhâna rèng seppo duwâ'. Sukhtullah fi sukhtil walidain. Dhukana Allah bâdâ è dhukana rèng seppo duwâ'. Dhâddhi, para na', anu, para morèd, para santrè, panèka na'-kana' nèka to, ta' èngghi, dâ' ka rèng seppo ta' nèngal-bângal, kodhu caca' ghellâ', "Wa bil walidaini ihsana." Kodhu bhâghus dâ' ka rèng seppo duwâ'. Kanto bâdâ kadhâddhiyân, bâdâ kadhâddhiyân bâdâ viral lagi, ka'dinto. Rèng seppoda ka'dinto èngghi ta' kècca' panèka. Ponapa kèng lakaran pota-potrana kabâdâ'ân ta' mampu? Rèng seppona ampon ka'dinto stroke. Stroke, aghâdhuwân pottra empa'. Pas rèng seppona ka'dinto ètètèppaghi dâ' ka panti asuhan. Pasra. Dân ghulâ pasra ka panti asuhan. Panèka, mon embu' dân ghulâ matè, ampon ta' osa aberri' kabhâr dâ' dân ghulâ. Dân ghulâ ta' osa aberri' kabhâr, dân ghulâ ghân mangkèn putus bi' embu' dân ghulâ. Mon matè, kobhurraghi è sèttong panti asuhan. Lha panèka. Mangka, ridallah fi ridal walidain, padahal wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Kadhi ponapa? Èngghi dhi-budhina èbhâkta kanto dâ' panti asuhan, ternyata begitu sampai di panti asuhan, ètanya'aghi dâ' panti asuhan, "Anapa sampèyan mè' pas ta' ngabâdâ embu'na, mè' pas èpatolak panti asuhan?" Lama-lama mangkèn perlu perjanjian, ampon dân ghulâ jhâ' bung-hubungin, jhâ' berri' kabhâr tentang èbhu dân ghulâ. Mon matè, la kobhurraghi sèdhi'in panti asuhan panèka, dân ghulâ jhâ' berri' kabhâr sakalè. Dân panèka. Kèng ternyata, bhunten, ternyata alhamdulillah, kanto bâdâ orèng sè ngangkès èbhu ka'dinto, èberri' orèng sè mampu. Ponapa? Soalla ètanya'aghi, "Ponapa mè' pas tadâ' sè arabâ dhâjâ pottra empa'?" Dân ghulâ andi' tarètan binè' bâdâ è lowar ka'dinto, kottha ka'dinto. Ètelpon bi' dân ghulâ, èhubungin, ètanya-tanya'an embu' engko', engko' la ta' rus-ngurus embu', la pacantan tarètan jiyâ sè bâdâ è jiyâ. Ètanya'aghi dâ' ana' kaka' dân ghulâ, la la bhâghâl sè dâpèlè. Ètanya'aghi dâ' adâ' dân ghulâ, la la payan sè dâkka'. Dân ghulâ ta' sanggup, tan-tarètan tadâ' sè bisa sè arabâdâ. Tan-tarètan adâ' sanggup sè arabâdâ, bingkang bi' dân ghulâ sabâ panti asuhan. Tapè alhamdulillah, bâdâ orèng sè nolong, panèka bi' orèng mangkèn ngobângngaghi sèttong compo', apa, èngghi kanto, pas ngangkat orèng sè aladhinin, mangkèn seddhing bâdâ orèng sè arabât, bâdâ orèng sè aladhinin, pas mangkèn panèka ana'na pas molaè masemma' polè. Alhamdulillah panèka. Mon pas sampè' samatè panèka, pas dinapa mon pas rèng towana ta' ghellâ', pas sampè' ka sukhtullah fi sukhtil walidain, mon pas sampè' dhukana Allah Ta'ala bâdâ è dhukana rèng seppo duwâ', pas dâ' remma dâ' na' potona. Panèka. Panèka. Terros, kadhi napa? "Illal ladzina amanu wa amilus solihati." Kecuali orèng sè ta' rogi dhing odi' kanto neng dhunnya, apa, ta' sossa, ta' ruwet, ta' rèpot, ta' sossa, paghi' neng akhèrat, ta' maso' naraka. Orèng beriman sè nomer duwâ', amilus solihati. Orèng sè ngalakonè amal-amal bhâghus. Maka ka'dinto bâdâ orèng kalakowanna malarat è dhunnya. Dân ghulâ messen. Dâ' kaca pondhuk, kaca pondhuk ta' tanto kalowar dâri pondhuk ka'dinto mapan kehidupan dâri kalowar dâri pondhuk. Saampon kalowar dâri pondhuk, saampon aon-taon bâdâ pondhuk 10 taon, 20 taon, ta' tanto mapan. Dhâng-kadhâng kalowar dâri pondhuk panèka dâpa' alako èngghi lako kasar, ngoli, tokang songgi, dhâng-kadhâng èngghi nganto dhâddhi tokang beca'. Namong, sanaossa sè kadhi ka'dinto, pagghun wa amilus solihati, ngalakonè amal-amal bhâghus. Panèka orèng mon ngalakonè amal-amal bhâghus, pas senneng atèna, bhunga atèna, sabâb wa amilu sholihati, panèka insyaallah èkajhâuh dâri fakir. Kadhi ponapa kantha contona? Contona, mangkèn bâdâ orèng ngalako sara, saompamana nyongghi, dhâddhi koli, lako berrâ', paya pas langsung tèdung, èlang salat dhuhurra, èlang salat asarra, ta' salat dhuhur, ta' salat asar, maghrib ta' salat, panèka tadâ' wa amilus sholihatina. Panèka calaka' è dhunnya, neng akhèrat calaka'. Pas bâdâ orèng lako mècca' cè' sarana. Panèka sara. Samponna mècca' panèka pas tèdung, ta' salat. Polana paya, alis paya, dhu masa ta' tao Allah, dhi jhâ' engko' paya. Pas nèka pas ta' tao Allah, jhâ' pas nèka taghi. Lah, nèka orèng pas ngamali sholihati, sampon alako berrâ', pas èngghi kanto asolat, ngalakonè solat wa amilus sholihati. Lah, panèka, orèng panèka, insyaallah, panèka èkajembhâr odi'na è dâlem dhunnya. Neng akhèrat èngghi kanto bisa maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka wa amilus sholihati. Pas terros, wa tawasau bil haqqi, bân salèng nasèhatin ato'at kabhendherrân. Salèng nasèhat kaangghuy to'at alako kabhendherrân. Wanto. Wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bis sabr, bân salèng anasèhat netteppaghi dâlem kasabbhârân. Dhâddhi, salèng nasèhat kaangghuy netteppaghi kasabbhârân. Sabbhâr nèka, Pak, sabbhâr panèka bâdâ tello'. Bâdâ sabbhâr karna ponapa? To'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajjân kaangghun to'at panèka dâlem kabâdâ'ân maberrâ' dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Akadhi ponapa sè maberrâ'? Akadhi apasa. Pasa nèka berrâ'. Sabulân bhenteng apasa. 30 arè, kadhâng 29 arè. Saarè, molaè dâri mettona pajhâr sampè' compeddhâ arè, panèka apasa, ta' ngènom, ta' adhâ'âr saarè. Nèka berrâ'. Solat jhughân berrâ'. Èngghi mon orèng sè biyasa, solat panèka dhâddhi pèkkèran. Kol maso' adzan, kol 1 palèng lambat, kadhâng kol 2, adhu kol 2, engko' ta' abhâjâng. Mon orèng sè biyasa ta' abhâjâng, maghi abhâjâng. Lah, panèka berrâ', panèka. Kabâdâ'ân lesso paya, berrâ' panèka. Panèka. Lah, panèka kabâdâ'ân to'at. Bân panèka salèng nasèhat dâlem panèka adhingghâl ma'siyat. Ponapa? Èngghi panèka salèng nasèhatin kaangghuy adhingghâl kalakowan-kalakowan jhubâ', salèng nasèhatin kalambhi èngghi kanto adhingghâl kalakowan-kalakowan ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka. Kanto. Para hadirin sadhâjâna sè bâdhân kaulâ. Sè nomer tello' èngghi kanto sabbhâr. Kanto. È dâlem èngghi ponapa? Dâri sadhâjâna cobâ'ân-cobâ'ân sè èkaollè bâdhân kaulâ sadhâjâ. Sabbhâr. Panèka Allah Ta'ala sampè' asompa, "Wal asri," demi waktu, demi masa, panèka Allah Ta'ala asompa panèka. Sampè' sè dhi-budhina ayat kanto sabbhâr è dâlem ponapa? Èngghi kanto sabbhâr è dâlem narèkana narèma cobâ'ân. Cobâ'ân ka'dinto bâdâ duwâ'. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnatan. Wa ilaina raji'un." Dhâbuna Allah Ta'ala bhâkal ngojhi sèngko', bhâkal ngojhi ongghu sèngko' dâ' ka bâ'na kabbhi. Kalabân ponapa? Kalabân bhunga, wadh-dharra, bân kalabân sompek, kalabân ruwet. Kanto. Bân dâ' sèngko' abâ'na kabbhi abâli. Lah, panèka parlo kasabbhârân. Bâdâ panèka ujian, cobâ'ân panèka ècobâ kalabân kabhâghusân. Kadhi ponapa ècobâ kalabân kabhâghusân? Ècoba kalabân kabhâghusân, mora rejhekkè, pangkaddhâ tèngghi, soghi. Bhânèka dhâddhi cobâ'ân dhâng-kadhâng. Bânnya' orèng kanto sè ècoba kalabân pangkat soghi, panèka pangkat bân soghi, èngghi kanto ta' lulus. Kadhi ponapa? Fir'aun panèka kabâdâ'ân kafir pagghun, ta' iman. Panèka ècoba kalabân pangkat, jabatan. Bâdâ sè ècoba kalabân arta, kadhi Namrud. Panèka pagghun ta' Islam. Èngghi bânnya' kanto. Bâdâ orèng sè sampè' korupsi miliaran, triliunan ka'dinto, ècoba kalabân dhunnya, kalabân pèssè, kalabân cobâ'ân sè sennengngaghi. Panèka materi. Bâdâ orèng ka'dinto sè ècoba kalabân kasompègan-kasompègan, karuwedhân-karuwedhân, ponapa kalabân mèskèn, sakè', panèka dhâddhi cobâ'ân. Èngghi ka'dinto dhâddhi lulusa, dhâng-kadhâng. Lah, ka'dinto conto sè kadhi ka'dinto, sè lulus kalabân ponapa? Panyakèt, sossa, mèskèn, panèka bânnya' tèbâ dâ' ka para nabbhina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabbhi Ayyub ècoba kalabân sakè' luar biyasa. Panèka sabbhâr Nabbhi Ayyub, panèka lulus. Mon ta' sabbhâr, èngghi panèka ta' lulus, panèka dhâddhi cobâ'ân ka'dinto. Bânnè ghun karo pas la mèskèn, ta' andi', ècapo' panyakèt, bânnè ketto sè ècapo' sè dhâddhi cobâ'ân. Dhâng-kadhâng arta, pangkat, jabatan jhughân dhâddhi cobâ'ân dâ' ka bâdân kaulâ sadhâjâ. Panèka, tè-ngatè panèka. Maka Allah Ta'ala adhâbu, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." Para hadirin sè bâdân kaulâ molja'aghi, malar mandhâr èngghi kanto ana'-ana' bâdân kaulâ sadhâjâ sè bâdâ è Madrasah Al-Munawwarah dhâddhiyâ ana' soleh bân solehah, èlmona barokah, ta' ghi? Èlmona barokah. Dhâddhi, para hadirin sadhâjâna sè bâdân kaulâ molja'aghi, ka'dinto pamator dâri bâdân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora manabi bâdâ kakorangan-kakorangan bân kasala'an-kasala'an è dâlem ocapan dân kaulâ, dân kaulâ nyo'on sapora. Ngèrèng du'a areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وعلما نافعا، اللهم إنا نسألك، اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وعلما نافعا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وعمرا طويلا. اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز، يا غفار، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذاتنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم السلام عليكم. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah agama yang telah disampaikan oleh Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Aunur Rafiq Mansur. Semoga apa yang telah disampaikan bisa kita amalkan bersama di dalam kehidupan yang fana ini. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ke hadapan beliau dihaturkan ribuan terima kasih. Hadirin para wali santriwan dan santriwati yang berbahagia, dengan ditutupnya acara tadi, maka berakhir pulalah pada acara kesempatan siang hari ini. Dari kami sebagai penyusun acara, mohon undur diri dari hadapan Anda sekalian. Akhiran, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.